Къиямасеб къоялъ цо чиясул гьарурал лъикӀал гӀамалал цогидав чиясе кьолеб мехалъ, гьарурал вирдазул кири лъиениги кьоларин рагӀана. Ва гьанчи гьедин цо тайпа гӀамалал гьедин ругин ан бугоха. Гьа, цо гӀамалазул, цо тайпа гӀамалал гьединан, цо печать чӀвараб гӀадин гьабулел гьезда, тӀокӀав тӀуре гьанин инал унарилин абун. Амма гьев чиясул насиблъи букӀинароха иш. Кин абуни гьадин жо буго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун буго, цо нухалъ асхӀабзабазда, нужеда лъалищин муфлис щивалин абун. Валла, муфлис нижеца гьикъулин абулин, кесенив гӀарасеб чияс абулин асхӀабзабаз. Аварагас гъозда абун буго, хӀакъикъияв муфлис гьев вугин, муфлис магӀна гъота банкрот вуго, банкрот. Гьев вугин, доб мугӀрул цӀурагӀанси лъикӀал гӀамалги гьарун вачӀунев цо чи, амма гьехъа гьадин чӀун вугин жидер хӀакъ босичӀарал чагӀи. Гьасда вагъун вукӀана гъов, гьасул рекӀел ракӀ къазе букӀанин, гьасие гьадин вукӀин, гьасие вискумани кколедани. Гьеб гьа, гьале гъосул лъикӀал гӀамалдаса гъос мухь кьолецин гьасиеги, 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 гьасиеги. Цо заманалъ гъо гӀамал кигӀан мугӀрул цӀун вукӀаниги лъугӀулин, лъугӀулин. Амма жиги гӀадамал ругин чӀун. Гьанже малаикзабаз гьикъулецин тӀани Аллагьас, гьанже нилъ щибизе кколеб тӀерхьанин абун. Гьеб хутӀарал чагӀазул квешал гӀамалал гьесие тӀаде рехин абулецинги. Рехула гъутӀулъи жужахӀалъув. Гьедин хӀадис буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьебги добгицинги Аллагьас жинца дуба гьабил гьудул шамихӀат. Валлагьи, кин буго. Баратлъи хъуматин чи Аллагьас. ХӀал ун. Чияе гӀамал ундухъ рукӀунге, гьеб лъияб жо. Чияе зулму гьабуге, чияе квеш рагӀи абуге, гъибат гьабуге, бутан лъуге, квешго рукӀунге, квешлъи гьабуге. Гьеб хӀал кӀунеб жо буге, гьеле къваригӀун бугеб жо.